Yuk. Ini adalah gedung pertemuan yang biasanya untuk belajar di Honggo. Belajar di Honggo aku setiap hari Senin jam setengah 11 sampai setengah 1. Tutup deh. Yang kangen dengan kamu. Itu gedung nomor 9. Terus di sana gedung nomor 10, 11, 12, 13, 14, 15. Terus Agung. Terus di sebelah sini ada telepon umum. Sebelah sini ada pertama. Namanya kencang, guys. Itu gedung berapa ya, guys? Gedung berapa? Nggak tahu saya, soalnya tidak tinggal di sini, guys. Ini gedung pertemuannya biasa untuk belajar saya setiap hari Senin. Nggak ada apa tuh, guys. Kita masuk sebentar. Halo, guys. Di depan itu adalah pohon momichi, guys. Lagi kau sukanya selfie di pohon momichi sini, guys. Depan ini tuh, sebelah kanan itu momichi semua, guys. Momichi semua, guys. Ini ada sakuranya, guys. Oh, itu sakura, guys. Oh, itu sakura juga, guys. Lumayan dengan Mbak Yuli di situ, foto bareng Mbak Rana. Gedung nomor 14 ini, guys. Terus kiri sakuranya banyak, guys. Gedung A, building, guys. Building. Ada Mbak Rona, saya sering kesini. Mbak Rona, Mbak Yuli, apa kabar? Ya udah pulang ke Indonesia. Gedung B ini sebelah kiri. Ini anginnya kencang sekali, guys. Anginnya kencang sekali, guys. Ini gedung 17 Indonesia.
situ guys. Itu gedungnya siapa ya guys? Kita berada di mana ini ya? Di Ekaku apa tuh guys? Ekaku apa tuh guys? Apa tuh guys? Ini gedung 18 guys. Terus sebelumnya gedung 17 guys. Ini pohon sakura guys. Pohon sakuranya udah banyak di apa tuh guys. Lupa nggak ya? Ini sudah tumbuh daun, itu berarti ini udah mekarnya udah lama ini. Terus keluar daunnya. Kaku apa tuh? Banyak sekali. Kaku apa tuh ada beberapa gedung ya guys ya. Kali ini angin kencang, kemarin hujan, ini angin kencang. Bunga sakura ini namanya guys. Tiap April minggu pertama itu mekarnya hanya 1 saja. Sekali guys, ini sekitar 13 derajat guys. Di sini sekitar 13 derajat. Pokoknya gede guys. Guys, nanti kalau sudah rontok baru keluar daun guys. Kalau sudah rontok baru keluar Akiku, ini akiku guys. Sakura yang pohonnya kok putih ya guys ya. Ini sakura apa ini? Ini bukan sakura guys.
Yang pohon putih ini bukan sakura. Sakura itu pohonnya seperti ini. Ini pohon sakura. Kalau yang ini, jangan Tista gambar itu. Ini pohon apa ini guys? Ini pohon apa ini? Daunnya enggak ada, adanya kok ini. Adanya kok ini pohon apa ini? Awas jangan. Pohon apa ya ini ya guys ya? Apa ya? Rambutan. Iya, Sakura putih sudah rontok kalau yang ini. Ya, kalau udah rontok. Oke guys, dingin guys, 13 derajatnya. Nyalain mobil guys. Eno. Pohon momiji guys, bagus sekali ini. Ini ada sakuranya dikit ini. Ini ada pohon momiji guys di sini. Ini pohon momiji, daunnya berwarna merah kuning, bagus sekali ini guys. Pohon momiji.